Još jednom dobroveče i dobrodošli na webinar Frekvencije u prirodi. Ovo je poseban susret u kojem se znanje pretače u iskustvo, a teorija u ličnu transformaciju. Večeras ćemo zajedno sa našim predavačima, Savkom Markudovom iz Makedonije, koja će nas povesti kroz temu harmonizacije aure i energetskih tela, i doktorkom Sandrom Brkić sa Mauricijusa, koja će podeliti holistički pristup frekvencijama u podršci zdravlju kućnih ljubimaca, istraživati kako frekvencije postaju deo svesnog i ispunjenog življenja. Još jednom vam hvala što ste ovde, što birate rast, učenje i harmoniju, a sad udobno se smestite, udahnite duboko i dozvolite da ovaj webinar započne. Savka, vi ste prvi, izvolite. Dobroveče, drage i poštovane kolege i mentore. Najpre hoću da vas zamolim za razumevanje za moje greške u prevodu ili gramatičke, jer moj maternji je makedonski jezik. Ja sam Savka Markudova, diplomirani agronom u penziji. Supruga sam, majka dvoje dece, svekrva, baka i unuka, baka 4 unuka, a i čerka sam majke u pozrelijim godinama. Radila sam u savjetodavnoj službi za poljoprivredu i bila sam dosta uspešna i zadovoljna sa poslom kojim sam radila skoro 4 decenije, pomažući ljudima sa projektima i savjetima iz poljoprivrede. Ali još na samom početku prezentacije mog seminarskog rada htjela bih da istaknem da ovo zadovoljstvo, entuzijazam i radost koju osjećam ovih posljednjih 4 godine radom sa web wellness tehnologije su mnogo veće od zadovoljstva što sam imala kroz 4 decenijskog profesionalnog rada. Kako sam došla i šta me vodi na ovaj put sa web wellness tehnologije? Pre 4 godine suočila sam se sa zdravstvenim problemom, tranzitorni tromb i kratkotrajna amnezija sa visokim D-dimerima. Lekovi antikoagulanti koji mi je prepisala klasična medicina, moj organizam nije prihvatio, a ljekari su me veoma uplašili da ne smem da budem bez lekova sa takvim visokim rezultatima. Istraživala sam alternative i od tada sam počela sa korišćenjem uređaja web wellness tehnologije. Od kad znam za sebe, imam interes za holistički pristup zdravlja, za duhovni razvoj i upoznavanje energije i zakone kosmosa, i stekla sam neka znanja na ove teme kroz višegodišnje istraživanje i interesovanje preko literature, kurseve, seminare. I već više godina i praktikujem dosta stvari, kao što je tihovanje, kao kratke meditacije, zahvalnost i molitve, vežbam neke vežbice, vežbam tibetance, certificirani sam praktičar bars tehnike, primenujem EFT, tehniku tapkanja, pratim sveta znanja i verujem da sve ovo što sam radila prije mi je pomoglo za lakše prepoznavanje i prihvatanje ove nove tehnologije. Jer zaista sam se uverila da kad je učenik spreman, učitelj se pojavljuje, a i prava pomoć tek tada dolazi. Lične rezultate koje ja svedočim na zdravstvenom polju, kao i u celokupnom kvalitetu života, rezultate kod moje članove porodice, kod mojih saradnika i iskazane zahvalnosti sa njihove strane zbog njihove rezultate, sve zajedno kod mene je dovelo do osjećaja da u 3. dobi živim svoju svrhu života. Da pomažem na ovaj način, upoznavanjem ljude iz okruženja sa mogućnostima koje pruža ova tehnologija, širenjem rezultata od korišćenja i njenom neposrednom praktičnom primjenom. Tako da preko ovog rada imam jedan osjećaj da kao do mene je stigao jedan alat koji mi pomaže u buđenju ljude oko mene, preko usmjerivanja i ukazivanja na potrebu od neminovnog rada na sebi i korišćenje pomoći savremene wellness tehnologije. Jer nažalost svi smo svesni da živimo u okruženju i u vremenu sa velikim izazovima u odnosu na vazduh koji dišemo, vodu koju pijemo, hranu koju jedemo, štetnim zračenjima, zagađenom okolinom, ratove, ekonomske krize, tako da veliko je nezadovoljstvo ljudima i negativne energije svuda oko nas, pa zaista je neophodno korišćenje svu moguću pomoć i svu preventivnu
zaštitu. Ubeđena sam da u ovakvo vreme svako treba da preuzme odgovornost za svoje zdravlje i život u svoje ruke i da ne postoji niko drugi ko može bolje da razume i pomogne u funkcionisanju našeg organizma od nas samih i da ova wellness tehnologija može u tome mnogo da nam pomogne. Svakako da nam je potrebna pomoć ponekad i od klasične medicine, ali prije nego što je potražimo, mi možemo puno toga da uradimo, da preveniramo i promenimo na bolje u našem zdravlju i životu. Zato sam na ovaj put i zato sam oberučke prihvatila ovaj koncept rada na sebi, pritom shvatajući da ovi uređaji nisu volšebni štapići, nego da je i takako potrebno da uvedemo neke promene u našem svakodnevnom funkcionisanju, da treba da preuzmemo odgovornost za svoj život, da se usuglasimo sa biološkim satom, da želimo da postanemo ne samo zdravija, nego i bolja osoba kako bi mogli što brže da svedočimo vraćanju organizma u homeostazu. Tada tek već počinjemo da osjećamo poboljšanje i u pogledu naše svesnosti, razumevanje, tolerancije i da osjećamo podršku kao neki vetar u leđa u životu, preko svedočenju raznih sinhroniciteta u svakodnevnom životu i to preko zahvaljujući radom na sebi i paralelno preko podrške dobijene od zdravih frekvencija. Tako da mnogo lakše se nosimo sa svim životnim izazovima. Pri tome još i kada uvidimo da kad poboljšimo kvalitet našeg života, ne samo što ne budemo tovar našoj deci kao roditelji u godinama, nego i mi možemo da pomažemo ljudima oko sebe, da doprinesemo u poboljšanju kvaliteta našeg života i našeg okruženja i okoline, da postanemo mi ona promjena koju želimo da svedočimo oko nas, da svakim danom gradimo bolje odnose i da nam frekvencije pomažu u svemu ovome, pa čak i u realizaciji naše namere, kao što smo imali priliku da čujemo u jednom prethodnim seminarskom radu. Otvorena sam da učim i radujem se svakom novom nadgradnjom znanja i iskustva. Kao malo dete što se raduje novoj igrački, jer preko pomoći ove tehnologije živim sa osjećajem da rastem i da napređujem u skladu sa osnovnim principom funkcionisanja celog kosmosa. I to u dobi života kada imamo najviše slobodnog vremena, našeg najskupog i ograničenog resursa. Zato sam veoma zahvalna i srećna što je web wellness tehnologija 21. veka ušla u moj život i dala mi priliku za njeno dalje širenje. Moja odskočna daska za dobijanje više znanja i veće samopouzdanje je bilo učestvo na team building seminaru u Bečići, oktobra 2024. godine, gde sam puno toga naučila preko uživo radionice. Ohrabrena novim znanjem i iskustvom, sa podrškom i učestvom vodećeg tima Web Wellness Srbije, organizovala sam prezentaciju za Web Wellness uređaje i mog iskustva u mom gradu, gde sam naišla na veliki interes slušatelja i pohvale vodećeg tima showrooma. Od tada produžila sam sa svojim edukacijama, prošle godine sa učestvom na više protokola organizovane preko Web Wellness Srbije, kao i sa daljem širenjem rezultate i upoznavanjem sa ove tehnologije. Zašto sam odabrala baš ovu temu? Zato što od uvek me zanimalo ono nevidljivo za čovekovo oko, kao što je čovekova aura i nevidljive energije koje nas okružuju, a koje imaju duboke veze sa zdravljem i kvalitetu života. Ono što sam zaključila kao najupečatljivije za mene od 4-godišnjeg iskustva rada sa web wellness uređajima je to da kada se naruši aura, počinje disbalans kod svih sistema i organa, što ćemo vidjeti u narednim slajdovima. Zato je prema meni veoma bitna harmonizacija i čuvanje naše aure kao zaštitnog sloja i kao prva na liniju odbrane organizma. Harmonizacija aure i energetskih tela kroz frekvencijske programe predstavlja jedan savremeni pristup balansiranju čovekovog unutrašnjeg sistema kroz kombinaciju drevnih znanja i moderne frekvencijske tehnologije. Ova tehnologija nam otkriva kroz auru odakle dolaze naše ključne zdravstvene predizvike. Osim toga, na vreme nam ukazuje na ono što će slediti u rezultate
kao dijagnoze u najavi ako ne preduzmemo, ne promenimo ili korigiramo nešto i šta je to što treba da promenimo u životu bi se poboljšalo naše zdravlje i naš celokupni život. A šta znači to na vreme? To znači da učitava probleme dok su još u auri, u najavi na ono što će slediti, još dok se nisu spuštile u fizičko telo. Od iskustva sam se uverila da ne može biti zdrava aura, a telo bolesno ili obrnuto. Odnosno, da sve promene počinju u našem zaštitnom sloju, u naše aure. I za sve ovo dobijamo jedno fotografirano stanje u rezultatima i vidimo koliko je važan značaj čuvanja i regeneracije aure i energetskih tela za očuvanje svih organa i sistema i za sveukupno psihofizičko zdravlje čoveka, kao i potvrdu za to koliko frekvencije web wellness tehnologije izuzetno pomažu u tome. Dobivaju slikovitog stanja aure u rezultatima, ja sam doživjela kao dobivanje dokaza o važnosti aure. Ne toliko potreban meni, nego za mnoge ljude oko mene koji ne prihvataju postojanje nešto što nije vidljivo golim okom i koji negiraju sve te energije koje nisu materializovane, a imaju i tekako uticaj na naše zdravlje i na naš život. Najpre da se upoznamo šta predstavlja aura čoveka. Koncept aure i energetskih tela nije deo klasične zapadne medicine. Prema duhovnim tradicijama, indijskoj, tibetskoj, kineskoj i mediteranskoj, čovek je višeslojno biće. Iznad fizičkog tela postoje suptilni energetski slojevi koji zajedno stvaraju auru. Mi smo, prema njima, bića energija svetlosti i kroz nas protiče ogromna količina životne energije. I nauka polako sve više ide u ovom pravcu. Sve više pronalazimo članaka, studija i istraživanja na ovu temu. To vidimo i preko energetsko-duhovne medicine i energetske psihologije koje su zvanično priznate u Srbiji. Biopolje i biofotoni su jedan dokaz u prilogu tome. Znači, aura je elektromagnetno polje koje okružuje žive organizme, odnosno deo univerzalnog energetskog polja koji je povezan sa ljudskim telom. Sastoji se od 3 glavna sistema: energetska tela, čakre i meridijane. Ona ima jajolik oblik i nalazi se oko našeg tela i ona je sistem naše zaštite kao neka vrsta antene koja šalje i prima signale i štiti nas od negativnih fizičkih, emocionalnih i psihičkih energija i selektivno propušta samo one koje će imati pozitivan i isceljujući efekt na naše fizičko telo. U stvari, ona je izvor i ogledalo naše unutrašnje i spoljašnje energije. Aura sadrži ključne informacije o prevenciji zdravlja čoveka na svim nivoima i te informacije se učitavaju kroz web wellness dijagnostičkog aparata i pokazuju u kakvom je stanju energija sa kojom raspolažemo. Šta su energetska tela i čakre? Istraživači aure su ustanovili da je polje aure podeljeno na 7 suptilnih slojeva, odnosno na 7 energetskih tela. Eterično, emocionalno, mentalno, astralno, duhovno, kosmičko i uzročno. Svaki od ovih 7 slojeva je povezan sa svojom čakrom i ima svoju funkciju. Svako energetsko telo ima posebnu frekvenciju u boju, isto kao i saodvetna čakra. Ta boja je ista kao prirodna boja dugine svetlosti i potpuno ista sa spektrom svetlosti kad se prekrši kroz staklenu prizmu. Osim 7 slojeva, energetska tela, aura naša ima i 7 čakri i svaka čakra predstavlja jedan energetski centar i portal za određeno energetsko telo, što ukazuje na značajnu ulogu čakre. Čakre imaju jedan oblik vrtloge u koje se energija kreće u spirale. Raspoređene su pravilno, kao što može da vidimo na slajdu. Raspoređene su pravilno preko celom telu i svaka daje energiju organima koje se nalaze u tom delu. Preko čakre smo povezani
sa energijom univerzuma i sa energijom planete Zemlje. Čakre trebaju da budu otvorene, čiste i prohodne za nesmetano proticanje energije koja se kreće u pravcu strelke časovnika. One su povezani sa našim psihičkom, fiziološkom i emotivnim stanjem. Kratak opis 7 čakri. Muladhara je prva čakra koja se nalazi najdole i povezuje nas sa energijom Zemlje. Ova čakra se vezuje za bezbednost i mentalnu stabilnost, za preživljavanje i za prosperitet. Njen zadatak je da nas u Zemlji. Kad je ova čakra zatvorena, fizički problemi mogu biti vezani za nadbubrežne žlezde, za stopala, za zglobovi koljena, bolovi u donjem delu leđa. Manjak energije u ovoj čakri je povezana sa emocijom straha. Svadhisthana, druga čakra, nalazi se ispod pupka. Boja joj je naranđasta i važna je za stomak, tanko i debelo crevo. Povezana je sa polnim žlezdama i sa kreativnošću. Fizički problemi koji su vezani za nju su problemi sa mokračnim kanalima, bubrezima i emocija koja je povezana sa ovom čakrom je krivnja kada ima blokade u protoku. Manipura, treća čakra ili solarni pleksus, nalazi se iznad pupka. Boja joj je žuta, povezana je sa samopouzdanjem, odgovornosti, delovanjem. Fizički problem sa začepljenjem ove čakre je vezan sa stresom, strahom, nervozom i odrazuje se na žlezdu pankreasa, gastritisa i celim probavnim sistemom. Anahata, četvrta čakra, srčana, se nalazi u predalu srca i povezana je sa žlezdom timusu. Boja joj je zelena, vezana je za ljubav i smirenošću, empatiju. Ona prolazi i veza je između 3 donje čakre koje su vezani za fizičko postojanje i 3 gornje koje su vezani za osjećaje duhovnosti i višu svest. Srčana oboljenje su najveći fizički problem izazvan brzim životom, frustracijama i ljutnjom. Manjak energije u ovoj čakri je povezan sa emocijom tuge. Višhuda, peta grlena čakra, se nalazi u centru između grla i krajeva ključnih kostiju. Boja joj je plava, povezana je sa ličnim izražavanjem i načinom komunikacije. Uglavnom, blokiranost ove energije u ovoj čakri manifestuje se kroz problem grla, štitne žlezde, sinusima, respiratornog trakta. Ajna, šesta čakra, treće oko, nalazi se na sredinu čela, iznad i između obara. Boja joj je temno plava, povezana je sa hipofizom, sa svestim, umom i intuicijom. Kada ova čakra ne radi pravilno, oboljenja koje se javljaju na fizičkom telu su problemi vezani sa glavom i organi povezani sa čulima. Sahasrara, 7. čakra, krunska, nalazi se na vrhu glave, nasuprot je korenskoj i otvorena je prema celom kosmosu. Kao što nas prva čakra vezuje za zemljom, 7. nas vezuje sa univerzalnom svešću. Boja joj je čisto bela, vezana je za epifizom, nervnim i mišićnim sistemom. Povezana je sa emocijom vezanosti i apatije kad ima zastoj u protoku. Šta predstavljaju meridijane? Meridijane povezuju čakre i energetska tela. Znači, čakre i energetska tela su povezani sa meridijanima, kanalima po koji protiče energija. Postoje 12 kineskih meridijana, i to meridijan pluća, debelo crevo, želudac, pankreas, srca, tankog creva, bešike, bubrega, vaskularni, endokrini, žučne kese i jetre. Ima i 8 meridijana otkriveni od lekara Reinhold Wohla i to su degeneracija tkivno-vezivne, degeneracija kožne, nervne, parenhimske i epitelne, degeneracija zglobova, degeneracija masti, meridijan alergije i limfni meridijan. I ima još i 4 opšte meridijana, vertikalni, horizontalni, kružni i dijagonalni. Šta se dešava kada se naruši aura? Aura čoveka i svih živih bića nije stalna, nego je vrlo promenljiva. Menja se raspoloženjem i pod uticajem okoline i interakcije sa spoljašnjeg sveta. Emocije i misli kao energija u pokretu
imaju veliki utjecaj na auru. Svaka emocija i misao ima svoju vibraciju. Visoke vibracije imaju pozitivne emocije kao ljubav, mir, zahvalnost. Niske vibracije imaju negativne emocije kao bes, tuga, ljubomora, strah. Kad je čovjek miran i zadovoljan, aura je celosna, jasna i svetla. Kad je pod stresom, postaje zamučena, neravnomerna, probušena i to na našoj dijagnostici jasno se vidi do kojih fizičkih organa ili čak skroz je ogoljena do fizičkog tela. Kad je aura oštećena, osoba se osjeća loše, iscrpljeno, malodušno ili učestalo bolesno. Kao rezultat unutrašnje emocije, mentalna stanja i interakcija sa okolinom dolazi do zastoja u protoka meridijana i narušavanje aure. Koji su glavni uzroci za narušavanje aure? To su negativne emocije i mentalna stanja koja su kao neka dugotrajna potisnuta ili neprocesuirana osjećaja poput straha, ljutnje, tuge, anksioznosti, zaviste, brige, ozlojeđenosti. Sve te osjećaje imaju toksično dejstvo na organizam i energetsko polje, uzrokuje blokade i oštećenje. Stres, akutni ili hronični stres, remeti prirodnu ravnotežu organizma, iscrpljuje odbrambene organizme i može dovesti do fizičkih bolesti, psihosomatizacije. Loš način života, nezdrave navike, poput nepravilne hrane, nedovoljna hidriranost, nedovoljan unos vode itd. Negativni međuljudski odnosi i okruženje, interakcija sa drugim ljudima koji zrače negativnom energijom, kao i boravak u prostoru sa teškom energijom, mogu utjecati na auru. I isto tako zračenja kao što su kosmičko, zračenje podzemne vode, mobilni telefoni, 5G mreža, zračenje od kompjutera, dalekovodi i trafostanice. Ovdje ću navesti jedno moje lično iskustvo sa češćeg narušavanja moje aure od dva uzroka. Prvo, dugo delovanje Hartmanovog čvora na mjestu spavanja, ali posle radiostezijskog dijagnosticiranja, naravno slijedilo je premještanje kreveta. Nažalost, izloženi smo i na delovanja koje ne možemo da sprečimo, kao što je od moje drugog razloga, kako drastično deluje akutni stres na auru, što može da se vidi od dva moja rezultata u razmaku od 24 sata prikazane na ovom slajdu, gde jasno se vide promjene u auri i to narušavanje aure kako brzo deluje na promjenu rada svih organa i sistema. Znači, snimanje je napravljeno 22.10. Akutni stres je bio 23.10. a naredno snimanje je posle 24 sata na 24.10. gde može da se vidi da je reči si cela aura narušena, od procesa primanja energije, otišlo je u proces gubljenja energije, sve čakre su radile petice, otišli su na dvojke. Sad, na narednom slajdu možda vidimo na iste rezultate, kakvi su bili svi sistemi u reči si idealnom stanju, a šta se dogodilo odmah posle narušavanja aure. Sve sistemi su otišli u duboku hipofunkciju, kao i deo organa koji su ovde opfateni u ovom snimku. Znači, jedno idealni rad, sve je otišlo u duboku hipofunkciju, u nisku hipofunkciju. Tu je poenta mog istraživanja i pokazivanja kako može da pomognemo sebe u ovim situacijama. Tu dolazi do izražaja velika pomoć frekvencijskih programa od uređaja za regeneraciju i obnavljanje aure. Zahvaljujući upotrebe frekvencije uređaja, ovo stanje može brzo da se korigira i vrati u organizam u homeostazu. Na koji način deluju i pomažu možemo vidjeti kroz objašnjenja nekoliko uređaja koje koristimo u tu svrhu. Broj 1, Life Expert 3, veoma rano otkriva naše nezdrave frekvencije, odnosno narušenu funkciju.
Znači, dijagnosticira prefizičke manifestacije. To znači da preko stanja aure neko oboljenje može da se vidi još dok je na nivo aure i svi problemi su bili, to znači da su svi problemi dugotrajno bili prisutni u auri, ali duže vreme kao disbalans ili manjak energije, ali nije se preuzelo ništa u tom periodu dok je moglo lakše da se rešava. Znači, preko ovaj uređaj skenira se i detektira kakvo je stanje aure i tačno i precizno se detektuje povezanost meridijana sa konkretnog organa tela. Osim toga, možemo otkriti skoro sve o nama, naš tip ličnosti, nerešene emocionalne i mentalne probleme, naše stanje svesti, ukazuje na psihosomatsko stanje, odnosno na ono psihičko stanje koje je učestalo i koje ima tendenciju da se materializuje na fizičkom nivou. Osim dijagnostiku, Life Expert Trojko daje nam mogućnost za korekciju uz pomoć pasivne biorezonantne terapije koje pomaže telu da obnovi prirodne parametre homeostaze i da poveća rezerve adaptacije na nekoliko načina. Prvo vrši izbor 5 najugroženih, najudaljenih meridijana. Drugo, pokazuje konkretno koji organ ima potrebu od korekcije određenog meridijana. Daje mogućnost za harmonizaciju uz pomoć 4 opštih meridijana u zavisnosti od dijagnosticiranog tipa autonomnog nervnog sistema. I za to nećemo ulaziti u detalje, nego idemo dalje da obrazložimo kako deluje i kako nam pomaže sa frekvencijama u regeneraciju aure Life Balance 2. Preko uređaja Life Balance 2 se emituju zdrave frekvencije određenih programa koji deluje na regeneraciju aure, oporavak i regeneraciju celog organizma. Naša energetska tela prepoznaju te zdrave frekvencije kao neka melodija i vraćaju se u njihovu prirodnu harmoniju i balans. Frekvencije deluju i na više drugih načina, tako što pročišćavaju energiju, jačaju ličnu zaštitu, stvaraju osjećaj lakoće, prisutnosti i unutrašnjeg mira. Postavljaju kao neki filter za zaštitu od spoljašnje sredine, na onoga što ne treba da dopre od nas, od raznih elektromagnetnih, geopatogenih ili sličnih zračenja. Emitujući zdrave frekvencije, oslobađa se organizam od stresa, depresije i anksioznosti. Na ovaj način, preko svih ovih načina delovanja, aura se harmonizira i regenerira, vraća se u homeostazu i sprečava se spuštanje simptoma na fizičko telo. Kako deluje Life Balance kontakt? Osim egzogenog, on vrši i endogene efekte na telo kao neka brza prva pomoć i tu koristimo razne programe kao što je univerzalni antistres, program povećanje vitalne energije, formula zdravlja žena ili muškarca, zdrav svan, Šumanove frekvencije i druge programe. I uređaj Life Water preko hidrogenizovanu vodu deluje na slobodne radikale i preko strukturiranu vodu sa više homeopatskih programa kao što je energija, autokompleks preko vode, antistres, Joy centar za vraćanje psihičkog stanja nakon akutnog stresa. Od moje lično iskustvo od korišćenja uređaja, ja imam zaista više iskustva, ali u ovoj prilici zadržat ću se na 3 ključna. Moje iskustvo zbog koje sam počela koristiti uređaje ove tehnologije, jer moj organizam je pokazao intolerantnost na antikoagulante, koja mi je preporučila klasična medicina i postojao veliki rizik zbog visokih D-dimera. U toku još prve godine su počele da se smanjuju i već 3 godine svedočim da se dviže u granice normale za moje uzrast. U tu svrhu sam koristila dosta programe, a idemo na sljedeći rezultat zbog ograničenosti vremena. Sljedeći rezultat je vezan za mog 3-decenijskog hroničnog problema sa hipoteriozom, jer uspela sam postepenim smanjivanjem sad već da prepolovim dozu leka euteroksa preko korišćenja više programa za oporavak.
štitne žlezde. Ali moje najdragoceno, kao treće, pored što ga naređujem, spominjem, ali najdragoceno lično iskustvo je to što od jedne panične osobe sa više strahova, sa fokusom na probleme, danas svedočim psihičke sostojbe preko promjena fokusa na rješenja, radom na sebi i pomoć od zdravih frekvencija, postala sam mnogo smirenija osoba, sa veće samopouzdanje i poverenje u život i osjećaj da idem korak napred u mom ličnom i duhovnom razvoju, a ne samo svedočenje pomoći u očuvanju zdravlja. Kao zaključak, zašto je važna harmonizacija sa frekvencijama i očuvanje aure? Iako ovaj koncept nije deo klasične zapadne medicine, savremena nauka sve više istražuje efekte frekvencije, vibracije i elektromagnetnih polja na ljudski organizam i ima sve više studija koje pokazuju da frekvencijski stimulans može i takako imati pozitivne fiziološke i psihološke efekte na čovečki organizam. Harmonizacija nije samo pomoć u isceljivanju, već i povratak čoveka njegovom pravom prirodom i unutrašnjem stanju balansa, ljubavi i svesnosti. Svedočimo poboljšanje vibracije, više razumevanja i tolerancije. Pomaže i da razumemo sopstvenu energiju. Postaje nam mnogo lakše da shvatimo i svestamo poznate izreke koje se temelji na jednog zakona kosmosa, kako zračimo, tako privlačimo i da sve je u nama. I daje nam uvid i smisao, odnosno poruke naših spoljašnjih događaja. Lakše ćemo osvestiti da nosimo mnogo nesvesne programe, kao zaglavljene, neosvešćene i neodrađene obrazce u podsvesti i u našoj auri, još od prenatalnog perioda pa sve do danas, koje naše aparate dijagnostikuju kao psihosomatske programe, a koje mogu da se spuste kao bolesti na fizičko telo i koji su ukidači našeg nesvesnog reagiranja i ponašanja. Naš um je jako povezan sa podsvesnim umom i može da nas vodi i programira i do 95% ako ne osvestimo i dozvolimo da nas vodi razum. Frekvencija uređaja nam pomažu u razgrađivanju tih energija zastoja, blokada u podsvesnim umom i postaje nam sve jasnije zašto određene ljude privlačimo u životu ili zašto neki ljude prosto se udaljavaju od nas, odlaze ili pak zašto se nalazimo iznova i iznova u sličnim situacijama. To saznanje nam olakšava da sagledamo tipa iskustva koje nam se dešavaju. Dolazimo do stepena razumevanja da sva ta dešavanja direktno zavise od stanja naše energije i ukazuje nam na to da su spoljni događaji direktna refleksija našeg energetskog stanja. I što je najteže razumeti logičkim umom, da počnemo čak i gledati na svoje najveće, u navodnicama, učitelje u životu, kao na naše najveće učitelje koje nama pokazuju što je to što nas najviše trigerira i šta treba da promenimo ili poboljšamo kod sebe. Da nam ono najgore što nam se dogodilo u životu počnemo da gledamo kao blagoslov i sa zahvalnošću, jer ako nije bilo to, mi ne bismo bili ono što danas jesmo. Daju nam mogućnost da dublje razumemo onu staru izreku koja kaže da ispod svakog zla krije se neko dobro, neki skrijeni blagoslov. Razumevanje važnosti u harmonizaciji i očuvanje integriteta aure omogućava nam da preko naše slobodne volje, koja je svima nama data od Boga, preko rada na sebi i korišćenjem frekvencije, menjamo i uskladimo sebe, svoju energiju, duhovno da se razvijamo, a to sve da rezultira zdravijem i harmoničnijim životom, dubljim razumevanjem sveta oko nas i potpunijem ispunjenjem potrebe naše duše. Na samom kraju hoću da iskažem javnu zahvalnost do Nikole Tesle, tvorca ovog patenta, timu ruskih lekara i informatičara koji su stvorili web wellness tehnologiju 21. veka i timu predstavništva za Balkan, našim mentorima iz showrooma Srbije na čelu sa profesorkom Milkom Stefanovićom, koji šire tehnologiju, vrše edukaciju preko seminara i raznih protokola i team buildinga. I zahvalnost mojim mentorom Saše Zobenice za svu pomoć i mojim duhovnim vodstvom koji me doveo i vodi na ovaj put. Hvala vam.